Að hrjá mig ekki líkamni tungur, heldur andlegt. Okay. Lýst er eftir Arnóri Eiðssyni. Hann sást síðast í ógeðslegum flugelsbuxum í appelsínugulri köflóttri skiltu. Og ef að þeir sjáði hann ekki láta neitt vita, því að honum ekkert saknað. Góðan daginn, krakkar. Ég með útkomur úr ritunum ykkar. Núll? Núll? Af hverju gefur mig núll? Íslendingar skrifa ypsilon! Er ég ekki íslendingur? Þá myndirðu skrifa ypsilon! Fjölnismenn skrifuðu ekki ypsilon. Samt eru þeir íslendingar. Þeir eru ekki dauðir! Það er ekki mér að kenna. Það kemur mér nú ekkit óvart eða væri þér að kenna Ormur. Arnór Eiðsson! Ég skora á því í þeirri fornu íslensku íþrótt að hoppa á einum fæti og ropa á sama tíma. Þóður. Já, hann mamma fann dósina í skipinni. Hvað gerum við? Sturtaði hún niður í klósti. Sturtaði hún niður til Atlasafsins? Já. Það er sannamál að Parasilus bjó til gull á 50 öðru. Úr mannaskýtt. Já, ég veit ekki hvað hann hugsa sko. Er allir þessir hringamáknir að skemma úr í heila? Svona er það. Þetta er malt. Smakkaðu bara á því. Malt? Hver kemur malt á skólabaldurum? Ha, hundskissinn? Við erum úti, strákar! Andskotinn hafið það! Linda? Hæ, Emil. Hæ. Mundormur, þú ert ekki með kynmök á heilanum. Þú ert andlíf vera með andlíf hugsanir. Var hann alltaf ekki fötunum? Allt ekki veljur? Oh shit!
Býta aðeins. Ég vil engu að spila. Góð kvöld. Góð kvöldin. Getið þið aðstæða? Ég ætla að fá svona krem. Hársbrúsuga. Varasalvi. Smokkar og svona spray. Ná. Vinn maður. Þannig að ég er einlega á kaffi. Já, ég skil. Kallinn. Já, það gera 6.000 krónur. Ég þarf ekki að spray. Ég er ekki með varður. Nei. Ég held ég sleppi þessu líka. Það verður þá bara smokkandi. Já. Já. Það gera 640. Íðu afgöngin. Kæri Ormur, ég verð að fara. Segð þér ástæðan við tækifæri. Vertu ekki reiður. Ég held við eigum eftir að vera saman seinna. XXX Linda. Það kemur mér nú ekkert óvart, Ari, nei. Ari. Eyður, ok, við erum við nýtt, sí. Já, mamma, fann. Nei, það er tóðlega. Nei, það er tóðlega. Já, svona er þetta. Þetta áfengi. Hva? Nei, þetta er ekkert malt fyrir 5 euro. Fokkin hurð maður. Þið ljúið og ljúið, þetta er ekki dag malt. Hérna? Smakka á bráði. Þetta er áfengistur okkur. Nei. Þetta er áfengi. Ok. Þú er bara ekki.